Yafikanso nthawi imene Amalawi mmapatsidwa mwayi kuti mumvetsetse nkhani zimene zimachitika zokhudzana ndi ndale, kayendetsedwe ntchito kabwino kaboma mu Kuya Podcast. Mu gawo lathu lachitatu la Kuya Podcast takhala tikukambirana nkhani zokhudzana ndi ndale zing'onozing'ono zimene zimachitika mchipani, komanso msonkhano waukulu umene zipani zimachititsa kuti asankhe atsogoleri. Ndiye poti tikukamba nkhani zokhudzana ndi atsogoleri, pali mphamvu zina zimene mtsogoleri wa dziko amapasidwa zimene zinalembedwa m'malamulo a dziko la Malawi. Tikufuna tisanthule kuti kodi mtsogoleri amakhala ndi mphamvu zotani? Kodi pali limit kapena polekezera kugwiritsa ntchito mphamvu ngati mtsogoleri? Mwa nthawi zonse ndili ndi Dr McBride Nkhalamba. Ndikulandireni. Zikomo kwambiri, Mayi Muhango, komanso ndithokoza onse amene akutimvera pa maganizo amene amatipatsa pa zimene timakambirana pano. Ndiye nkhani yayikulu imene timakhala tikukambirana m'madera mwathu imakhala nkhani yokhudzana ndi kuti atsogoleri ambiri a Malawi mphamvu zimene zinayikidwa m'malamulo zija amaziwonjezera olo amazigwiritsa ntchito mowonjeza, zimene pena malo mothandizira kutukula miyoyo ya Amalawi zimathandizira kuphinja miyoyo ya Amalawi. Mungatiuze otani? Chitsanzo, mwachitsanzo? Mwina mwachitsanzo, mwina malamulo amene amaperekedwa kuti apapo mwakamba zonena kuti mwina kaya kusankha kumene kusankha mwina mosayenera, olo pena kupezeka kuti anthu aja awasankha, ali ndi mphamvu president kusankha, komanso ndikhulupirira kuti ndiye kutinso ali ndi mphamvu zochotsa. Sono mwatenga munthu, mwasankha, nkuona kuti munthu uja sakugwira ntchito moyenerera amene amayenera, zimene akupanga sizikupindulira Amalawi koma zikuwaphinja, koma president mwina zimene zizosakuona, mwina amaona, koma mwina wapanga chisankho kunena kuti ndidzawachotsa nthawi yakuti yakuti imene iye wakonzera. Mphamvu zake mwina pamene sakuzigwiritsa ntchito moyenerera. Pali zinthu zina mwina sitimaona ngati kuti so ndi anthu ena mwina amene amzungulira president. Ife timanena kuti ndi ndani? Ndi mtsogoleri amene akupanga, nanga si ndi amene amapanga malamulo? Kupeza kuti chinthu chimene akupanga chija, mwina for instance ndipereke chitsanzo ngati kuyimitsa anthu mu msewu. Tikudziwa kunena kuti president akuyeneka kuti ayimitse anthu mu msewu, koma kodi nkwa nthawi yayitali bwanji? Ndipo kuyimitsa kumene ayimitsa anthu mu msewu kuja kwayimitsa bwanjinso ntchito zina zochulukanso za mdziko la Malawi? Pali tizinthu tina toti ngati timene toto ting'ono ting'onoto tomwe ningathe kungo Mayi, zimene mwakambazi mwina zovuta kuti anthu ena safuna zikambidwe, koma ndikukumbukira 90, 93, 94, anthu akuti tatopa ndi chipani chipani chimodzi. Chimodzi. Kunanedwa zambiri, azimayi akuzunzidwa, ovina. Zimene zikuchitikabe koma. Wana kavinawa. Kunanedwa zambiri zokhudzana ndi president asakhale ndi mphamvu zimenezi, akuzunza anthu, anthu akungoyima kumsewu madikira, zochitikabe. Nde mukafunsa zina zoyamwira izi, anthu akukanika ena kuzisiya. Wina abwera apanga msonkhano, akaona kuti kulibe azimayi, ah, ndiye kuti ine saundikonda. Akhale Oh, pamene. Akakhala kuti anthu kulibe ndiye kuti sakuwakonda. Zalowano tsopano ponena kuti zili mu political culture yathu kuti tikati msonkhano, ng'oma zikhale kutsogolo, azimayi achite magule, anyamata akhale kumbuyoku, kukayankhula akuwe kuti zenizeni, anthu ena azionerera ndi mmene umakhalira msonkhano. Zimene zili mu political culture. Komanso akamayenda president pamakhala nkhani ya security. Sindiuza kuti adayamba zachitika kuti za security, so poti ndinamva mbuyomu, ndinkaonera ndithu kuti akuti ena ake kundilanda athamangitsa, sanafune zotero zija, koma amati security. Koma mudziwe kuti kumbuyo kuli zinthu zambirimbiri. President akamapita kumalo kwina, magawo osiyanasiyana aboma, polisi, ku army, amene akuonetsetsa kuti watetezedwa. Komanso mapezeka amangolowa momwemo kuti ayi ayi, tikaime kunsewu kuja. Mwina nthawi zina kamakhala kugawidwa 2 kwacha, mwina nthawi zina kuti munakayima kuti agwirana apa. Nde mwina Apopo mukunena magawo awa aboma awa kapena anthu aboma ena? Allowance mwina Chabwino. umatha ukatenga kwa allowance kaya kumene kujako. Nthawi zina zake kumulondola mwina kumene mtsogoleri akupita mpaka magalimoto mwina amakwana 50. Omulondola munazionapo. Mwansanga kumene kuko ndisanafike funso limenelo, koma tiye nazoni. Ndi chikhalidwe choti chidakhazikitsidwa ndithu kungotengera kuti kuyamwira kuchokera kumene zidachokera ndale zathu, koma zidafika ponena kuti izi zilekeke. Nthawi zinaso mtsogoleri amakanika kunena kuti izi siyani, chifukwa anthu amangolondola ndithu. Nthawi inache ndikukumbukira adadzanena kuti ayi, sindifuna ndilondoledwe ndi nduna ndikamanyamuka ulendo, usati mukadzadzane ndithu kubwalo la ndege, kapena ndikamapita kaya ndili pa msewu kuti ndikuchoka Lilongwe kupita Blantyre, Blantyre pita Lilongwe, nonse muzingondilondola. Adadzanenapo nthawi ina kuti zimene zisiyidwe, koma chizolowezi nchoti chimafunika kuti ngati ufunika chilekedwe pakhale chotsata. Uyu wakanikayo kusiya, pakhale chomutsatira. Mwina gawo limene limene tikuperewedwa. Ndiye tingapange bwanji makamaka pa nkhani ya chotsata? Chifukwa pamene poponso ndikutsindikanso kunena kuti zokhuzana ndi mphamvu, chifukwa mphamvu za mtsogoleri zisangokhala koyika anthu m'maudindo, komano chotsata chimene mukunenacho pa nkhani ya chotsatacho, mukamayankha ndikufuna kuti mundiyankhenso zinthu zambiri zimene tikukhala tikukambirana, zimenenso Amalawi ambiri akudandaula kuti timatha kuona kunena kuti, ndipereke chitsanzo, nkhani yomwe tinayamba nayo ikeredwa ngozi yayikulu kwambiri mdziko lathu la Malawi, a president adayankhula zina, khaleni khaleni ripoti ikudzatulusanso nkhani zina zosiyana ndi zimene adayankhula a president. I don't think kuti president angangonyamuka kukangoyankhula zinthu iyeyo sadapite kukafufuza, ali ndi anthu ake amene adakamufufuzira nkudzamuuza nkhani ija. Mphamvu za president poonetsetsa kuti munthu amene wamulakwitsa presidentiyo, ula amene akuchita zinthu zosiyana ndi zimene akuyeneka kuchita pa udindo umene wasankhidwa, zimabwerera pati pa nkhani yowapatsa anthu chinthu chotsata akachita chinthu chosayenera? Mchingerezi pali nkhani ya phrase kunena kuti mu boma lichite zimene kuyena kuchita, kaya kumbali ya ndondomeko yoyendetsera maunduna, ntchito zake za boma, kulamula kumene, pali sticks and carrots. Tanthauzo lake ndiyo noti carrot zimene imayika kuti munthu ane kuti ichi nchabwino, ndikuchifuna kutsogoloko, ndi ndikachita izi ndipeza chimenechi. Sticks ndi mchilango ndithu basi, kuti pamafunika pachira nkukwapula ndi chikwapo. And zimene zizi zimanenedwa chifukwa chonena kuti pamayenera kukhala ndithu consequences pakalakwika chinthu. Nde pali zinthu zingapo zimene zimakhudza kuti kodi ma consequences kuti aoneke, chifukwa chani sakuoneka kapena akuonetsedwa kapena zikupangidwa, zilangozo zotsatira. Pali zinthu zina zake zimaletsedwa ndi malamulo kuti president sangangotero, zikuyenera kuti zipite kumakhoti, ziweruzidwe ndipo paoneke chotsatira. Koma president akhoza kukhala ndi mphamvu zona kuti ayi, apa ndikukayikira, ndifa ndikukayikira, munthu amene ayambe wapuma mpaka natione kuti chenicheni ndi chiti, kachipita ku khoti kafaso. President ali ndi mphamvu zoyika makomishoni, madziwa makomishoni, kuyika, kukhazikitsa bungwe lapadera loti liunike nkhani. Nde tidakaunika awo abapuma. Sindikukhulupirira kuti adalakwa, koma sindikukhulupiriranso kuti sadalakwe. Ndekuti tisakhale kumbali yongoti tikungodikirira chinthu choti situchidziwa. Munthu ali pa mpando ofunikira, abapuma. Zimene zija ndi gawo limodzi ndithu loti likuonetsa kuna kuti limaonetsa kuna kuti kubomako kuli zinthu zoti munthu akalakwitsa. Ndiye pali zina zoti munthu adalakwitsa ndithu, ndiye zidapita ku makhoti, ku nyumba mabwalo a milandu, kumene kuja nkutha zaka pa zifukwa zosiyanasiyana. Nthawi zina zake zimakhala zovuta. Mwina mtsogoleri amanena kuti ah, tsono awa mulandu wawo sukutha, sakwazenga mulandu, umalizitsa uzenga mulandu. Ah, milandu ndikuyenera Nde yambiri. Mwina angobwera sadzambe ntchito. So zimene zija anthu akumafunsana kuti kodi vutolo lili ku nyumba, ku bwalo la milandu, kapena lili ku mtsogoleri? Mtsogoleri akumana kuti akoma ngati munthu mudamupeza kuti walakwitsa kapena mwamkayikira, ndiye zaka zonsezi ndikuti kuna palibe cholakwatu fachita kakhala chidziwikire bwezi mutamaliza mulandu weruza, ndipo simukuchibweretsa pano ku gawo ilili la ku bwalo la milandu, munthu yabwerere pa ntchito. Ndi anthu amanenanso kuti yayi, munthu adalakwa fa anthu tusadikira kuna kuti akuti zaweruzidwa ku bwalo la milandu, amangoti zinamveka kuti awa awa ndi amene adachita izi, asakhalepo apayi, achoke. Ndiye zikapita ku bwalo la milandu kuja zimakatha mwina zaka. Chitsanzo, mulandu umene unalipo wa mtsogoleri wakale wa dziko Dr. Bakili Muluzi, kati udatha zaka zingati kaya. Ukhala ngati umboni wake Maboma amakatenga angapo. Kumwezi ndi chombo amachita kukwera kuti ama umboni wake mukuchita kutenga kuti zaka Umasowa. zonsezi. Malawi, umboni umasowa. Kwathu kuno umboni umasowa. Nthawi zina mwina umboni umasowa, nthawi zina umakhala kuti mwina palibe mlandu weniweni, angofuna umangozunguza munthu. Komano kunena kuti palibe mlandu weniweni, sikusowa kwa umboni omwe omwewo ndithu. Chibwana chongoti chopakana zitedze, koma usati kuti pali nkhani fo panakakhala kuti umboni, ngati umboni wasowa, kafotokozeni. Kuti palibe umboni umboni, wasowa. Mlandu usitimalize, koma osati ati milandu zaka. Ndi nthawi zina zake mtsogoleri amati, "Aya, chotsani mlandu." Ayi, ayi, akutetezana atalakwa. Ah, koma amene amaweruza kuti munthu walakwa mdziko, pa dziko loyendera malamulo, ndi bwalo la milandu. Ndiye ngati patha zaka kumene kuja kulibe chigamulo chimenecho, simungangoti munthu ndiolakwa pongomukayikira. Faine pala anthu ambiri makayikira olo chinthu chikasowa, niwangoti kapena mwina ndi awo, sizitanthauza kuti munthu uja walakwa ya. Ndiye tiyang'anenso mbali imene tikafika nkhani yokhudzana ndi kuti pamene kukhala chotsata kuti munthu akalakwitsa. Now, pamene pakufunikira kuti mwina anthu amakhala napo chidwi ndi paja podziwa kuti munthu iwe walakwadi uyu, zochita kuoneka, maumboni chanchani alipo ndithu, oti anthu akutha kumaona mwina muzithunzi kuoneka kuti awa adagwirizana motere, ndiponso awa akuoneka kuti adapindula mosaoneka kuti zachokera pati, mwina upezeka ndithu chuma chimene chopanda kuti chidachokera pati. Zimakhala zinthu zovuta kuti munthu ukakhala mtsogoleri zimene zijazo uzilekerere, makhala ngati ukupereka ndithu iweyo ukuvomereza kwa anthu ena kuti mukhoza kumachita zoterezi. Nde pamenepo ndi pamene m'mayiko ambiri, poti ndi ntchito yanga ndimagwira mazungulira mayiko ambiri, anthu akumakhala nazo okwiya. Ndipo mukapita ku mayiko awawa aku ku Ulaya uku, ku cheni, ku West Africa, ndi pamene mukumaona kunena kuti kwachitika zosokonezeka m'mayikomo, chifukwa anthu ena akumaona kuti ayi, ife boma lathu likuchita kuti likudzoti zizolakwika, Koma likuchita. Akungozisiya. Ndi anyamata othamanga magazi amene amakhala kuntchito zawo ndi futi, mwina amangoti ayi, ayi, sizoti zinthu zovomerezedwa kapena zoti zimafunika zichitike. Koma ndikupereka chitsanzo kunena kuti zikalekeredwera zaka, kunena kuti mdziko anthu amene ali m'mipando ikuluikulu akuoneka kuti akalakwitsa zinthu palibepo chimene chimatsata, zimatha kuwononga dziko kufika msinkhu umenewo. Pamene tili pomwepo, nkhani yayikulu, nkhani ina imene anthu timakhala tikukamba kwambiri imakhala inena kuti akuti boma ndi chisystem, amatero right, ndi chinthu china chake chonena kuti sungangochiphwasula, ndi angakhale mtsogoleri abwere ndi nzeru zake kuti ine ndifuna ndisinthe izi, izi ndi izi, chifukwa choti ndi chisystem akuti chinakhazikika, zinthu zimene zichazimakanika. Chitsanzo ndi zomwe mukunenazi kuti president ukanena kuti ayi, musamanditsatire uku, onditsatira akhale kuti akagwira kodi ntchito, zikukanika. Kupezeka kuti munthu wako agriculture akupita ku msonkhano oti wa safe motherhood kanti wachani, sizikumkhudza kwenikweni kumbali yake. Ndiye sindikudziwa zonena kuti president ngati akudziwa zoti muli chisystem, angalowererepo bwanji ndi mphamvu yake kukachiphwasula chisystem chija kuti zinthu ziyambe kuyenda malingana ndi maloto amene ali nawo? Chifukwa choti pofika ponena kuti ufuna ukhale mtsogoleri pawekha, umakhala kuti uli ndi vision, masomphenya apamene ukufuna kuti ukamadzachoka pa utsogoleri, dziko lija udzakhale kuti walisiya pakuti. Izizi tiyambire pobwerera mbuyo pang'ono kuti tikati mtsogoleri sayang'ane munthu. Tikati the presidency, tiyang'ane kuti ndi the office, makhala zinthu zingapo, anthu angapo. Kaya ndi mtsogoleri kuchipani, samakhala yekha, kusonyeza kuti ndi kagulu ka anthu kamene kamakhalira limodzi kutetezana kuti ngati adatenga mphamvu zisapulumuke. Nde munthu amene ali kutsogolo, amene ali president, kuti pakagulu kamene kaja adatenga mphamvu kaja, iyeyo ndi ali kutsogolo kwa anthu aja, amakhalabe akuwayang'ana anthu aja, anzake aja, kuti iwowo ndi amene akumuthangata, kumsunga pa mpando paja, kumteteza munthu uja. Nanga sinde munthu mmodzi wa minyendo iwiri, akudalira anthu ena mbalipo, ndi anthu aja akuadalira aja, iwo aja mphamvu zawo amazitenga kuti kumeneko, kuti ife ndife amene timadaliridwa kuti titeteze kagulu kathuka ndi mtsogoleri. Ndipo nthawi zina zake zimapeza kuti pakagulu kamene kaja pala anthu amene akulakwitsa, koma akukanika ndithu kuti zotsata zapeze, chifukwa choti mwina munthuyo ali ndi chigulu cha anthuso kumene amachokera. Chimene chikumuyikira kumbuyo, chimene chimampatsa mphamvu, zimene akaphatikiza zikumapanga kuna kuti ife ndiye olamula muno. Ndiye izi zindakufotokozani mwachitsanzo kuti mudziwe zimene amakumana nazo mtsogoleri akanena kuti akukanika ndithu kuti achite zinthu zina. Mudamva pa anthu ena amanena kuti ndiye kuti ukakhala mtsogoleri pamafunika ndithu kaukali. Sindikugwiritsa ntchito la nkhanza yayi, chifukwa kale lija amati nkhanza, ndiye tisinthe. Wabwera malipande, ukanena kuti wamchotsa munthu ntchito, awangoyipa mtima, akadya chani munthu pamene iye ndakudya udya za anzache? Koma amafunika ndithu pakhale kuna kuti munthu akutsimikiza kunena kuti ineyo ngati mwandipatsa mpandowu, pali zinthu zimene singavomere, kaya ndikudziwani kaya sindikudziwani, chifukwa ndikavomera ziwoletsa ofesi yanga, ntchito zanga. Ikawola ofesi ino, mdziko muno zinthu ziwola. Ndiye kuti zifike ponena kuti munthu ngati mtsogoleri walimba mtima kuti pamene pavunda ndipo wavunditsayo aone zotsata, simakhala nkhani yachibwana, chifukwa nthawi zambiri mukuona kuti anthu amene amakhala kufupi ndi mphamvu amakhala ndi anthu amene alogwirizana nawo malo osiyanasiyana mboma muja. Akhoza kukhala mwina ku nduna, akhoza kukhala mwina ku magawo anthu achitetezo, akhoza kukhala ndi kamakhala kagulu ndithu. Mukapita ku America, ku West, munamvapo mawu amati deep state, kunena kuti anthu mwasankha aja mmaona nkhope zija kuti ndawa tasankha, iwo ajaso ali ndi olumikizana nawo anthu amene simusankha inu, amene ali amabizinesi, amene ali ndalama, amapereka ndalama kumene kuja, amene ali njira zosiyanasiyana zoperekera mphamvu ndi kusungira mphamvu dziko muja. Ndi anthu ngati amene aja nthawi zina zake, nthawi zambiri amakhala kuti iwo zofuna zawo nzowapindulira iwo, amatenga zofuna zawo kuyika patsogolo, kuphinja zofuna gulu la anthu, koma samayankha kwa munthu wina aliyense fasi mudasankhe, koma iwo uja mdziko muja ali ndi mphamvu ndithu. Tisazungulire. Ku Malawi kuli anthu amene timawadziwa kuti awawa abatchuwa kuti akuti iwowo pakabwera mtsogoleri amapita mmakobiri. Ine kuti mufuna kuyima, atulukira, tikhoza kuthandizani makobiri osiyanasiyana, makhungu amabwera kutulukira, "Ayi, ife tipanga motero motero," kuti ateteze zimene amachita mdziko muja, dziko lija lipitirire kukhalamo muja, nakasiwo amapindula. Nde ndikungokamba apa zimene mtsogoleri amakumana nazo, zimene zimafunika kuti alimbe mtima kuti izi zindikuthetsa. Akakhala kwina akwena, njira zawo zimakhala ndi thutu zoti kutentha tchire limene kuvumbulutsamo zili mmene muja, nde kumakhala kumanga wanthu, kuchotsa wanthu, kutseka mabizinesi, kuchita freeze ma account. Munamvapo kuna kuti ma account amene asagwiridwenso yayi kumabankiko ndi zina zotero, kuchita cancel ma contract, ma order, kuna kuti zonsezi izi zikulumikizana ndi gulu limene likupanga zinthu kuti tisasunthe. Ndi zimafunika kulimba mtima, usangoti kulimba mtima komanso kuti munthu wayika mbalimu zinthu zoti akamachita pali anthu amene achite naye atsimikiza, komanso akuteteza zofunikira kuti nanga si munthu ali pa mpando wamphamvu, kuti mpando uja usasokonekere, usapeputsidwe kapena usapulumuke kumene. Ndi zonsezo zimatenga ndithu kuganiza kwake kotitu kukhale kuonera kuti kusamakhala kodzadza chisoni, chifukwa upanga zinthuzi kuti uthetse zinthu zimene anthu ake amene amachitawo chisoni chidatha kalekale, mitima munachita kale dzimbiri, mulibe chisoni. Nde imakhala ndithu nthawi zina zake mmaona tikabwerera mbuyomu, mudzamva tinali ndi mtsogoleri wina amati waukali. Munamva kuti Dr. Banda anali waukali, munadzamva suntha inake Komatu kuti Bingu wa Mutharika, mwasiyanitsa kale Bingu wa tukukali ndi Mutharika. nkhanza. Pamene popoti nene kuti mwachi Dr. Banda amamveka kuti anali ankhanza, nkhanzazo achiwiriwa amamveka kuti anali aukali. Yeah, tsopano apapa tinene kuti tungokamba zaukali, Zaukali. tisakambe za Za nkhanza, nkhanza fasi. Chifukwa nkhanzazo ineni mazitanthauzira munjira ina. Mtsogoleri amene abera anthu ndalama ngwa nkhanza. Wankhanza, aha. Ndi amene onso takhala nawonso. Timvane. Takhala nawonso ankhanzawo. Koma tikukamba ukali. Nkhanza sikungomanga munthu kokha ya, koma iwe nkutenga chuma cha boma, nkupatsa m'bale wako. Watulo azidya umaseweretsa. Nkhanza. Mamoti chikagule mankhwala, zimenezo ndi nkhanza. Nkhanzaso zimenezo mwina zolowa ku ufiti. Apa tungokamba ukali chabe, kunena tikati ukali kunena kuti munthu anene kuti ayi, pali chotsata, ukalakwitsa ine nanga ndipo mali ndikuyendetsa ndiwe, zimene zichitika basi. Ngati kuli kuombana mitu, tiombana mitu wa mutu wokulu okhwima aoneke, koma sindingavomere izizi. Ndiye mukabwerera mbuyo, mukatenga boma loyamba lathu kumabwera pano, mukadzaona ndithu kuti even nthawi imene kunali malemu Bingu wa Mutharika, Professor Bingu wa Mutharika, anthu amanena kuti zina zisungayerekeze kuphulapo mavuto, kupala moto, Ukali unali kupala moto kudambwe, kupalamula chitedze, tingatero eti. Zimene zija zili mtanthauzo pa utsogoleri ukamalamula anthu, chifukwa aliyense amayesa tesanapa mtatherana apa pachitika kalikonse, ndeso nkhani mfike apa. Ukalekerera mpaka ndithu zifika ponena kuti chinthu chonsecho chalowa madzi, chaola, iweyo kupanga zinthu kuti ukonze, anthu amene alowononga ali pamenepo basi, iwe kuthira madzi omwe wabola apa, utulutsira kuzotero zija. Ndiye pamene ndimafuna kufotokoza kuti chifukwa chake character, resolve, determination, character, kuti kodi munthu wendi wotani, anthu akakuona kumati kodi munthu uyi achitadi akutsimikiza kapena ti tikhoza kuseweretsa amene. Resolve, ukamanga kuti ndizizi, ndizizidi. Determination, kuti oh, ndiye ndichitatu, zingatani, mungombe uku ndiombera uku, ndichita zimene ndichita zonsezo. Ndizofunikira kuti nkhani imene ndikuyamba pano yachotsata anthu akalakwitsa mipando amene anasankhidwa kuti zizioneka. Timalize nkhani iyi ikusangalatsa, ndipo ndikanakonda tikanakambabe zambiri zochuluka, chifukwa choti tikuyandikira ku chaka chimene tikhale tikuyika atsogoleri, andi zimene tikukambirana panopa sizongofunikira kwa Mmalawi yekha, koma angakhale atsogoleri amene kuti akamapita akhala akudziwa kuti kumene akupitako chisystem cha anthu owatsatirawa atha kuwapangitsa kupanga zinthu mwina zimene sakuyenera. Kuti tifike pa ukali, osati ukali wa nkhanzayi umene mwafotokoza, koma ukali onena kuti zinthu zisinthe, komanso anthu amene akutenga advantage kupezerapo mwayi kupititsa patsogolo zinthu zawo, osayika patsogolo dziko la Malawi ndi chitukuko cha dziko la Malawi, mtsogoleri character imeneyoyo ikuyeneka ichokere pati? Mu mphindi zochepa kungotimalizira. Muchikhalidwe chathu. Muchikhalidwe chathu, ngati tikumalerana nkumana kuti ayayi, iye awawa tundokoma mtima, ndipo olo mutaputa samabweza, mukhoza kuwapalamula, ayi ndithu amakhala chete, nkumati zimenezo ndizofunikira. Koma nanga simene ukali uja kuti manena mwina tachimwa. Zikathera kumipandoko. Mwina timaopa Koma kuchimwa. ngati dziko tikulemekeza kuti ano awa sasapanga zachibwanawa, nkukhulupirira kuti zimenezo zofunikira, zimenezo zikathera kumipando ikuluikulu. Nakambapo mbuyo kuti palibepo chimene tidzapindule ngati dziko kumakamba kuti ati munthu ndodzichepetsa. Eti. Ukudzichepetseranji kuti upindule chani, pamene aliyense konseku, mukapita ku China, maiko konse timatchulawa, anthu akudzithemba kuti ife ngati mtundu wa anthu, ngati dziko, tikufuna kuchita izi. Mmaona pa zimene akuchita, milato imene akumanga, nyumba, olo akamapanga malonda, kuchuluka kwake kwa malondawo, zimene zija musangapanga akudzichepetsa, anthu sangapanga akudzichepetsa. Ndiye tiyambire ife pa zimene timakhulupirira ngati wanthu kuti zofunikira ndi chani pa mtsogoleri. Ifeyo tisangotsogoza chinthu chimodzi kuti akuti ngongoma mtima anandipatsa chitenje ndi makobiri ndi ngongole, koma tizina kuti kodi mtsogoleri amene pakachitika chinthu adzudzula, adzudzula, ndipo akadzudzula pakhala apereka chotsata. Chotsatira chake mwachilango. Ehe, zikuchokera mmene ifeyo ngati mtundu wa Malawi, ngati zika za dziko, tikuweruzira kapena kusankha kuti kodi chofunikira pamene timakhazikitsana ndi chani. Iniyo panopa mukazungulira zungulira, ndingonenapo pamene pamayi, munthu amanga nyumba, wina angobwera basi yatsa moto apo, akamuchotsa alali ngwankhanza, pamene ukudziwa kuti lamulo silikutani? Silikulola. Silikulolayi. Nde akusiyana bwanji munthu amene wamanga nyumba, iwe kudzoti awa ni malire anga, malire anga adandipatsa ine kusite, mpanda wanga wathera apa, msewu uli apa. Ndiye pabwera munthu apa pakuyatsa moto, utsi nkumathira nyumba yako ija, iwe nkumusiya. Ndiye munthu ameneyo aziyankhula bwanji kuti aya, tsopano atsogolera president bwanji akungolekerera anthu? Tiyambe ife kumene timakhalako kunena kuti, ah, iwe sungachite izi zapapa ya, ndipo ngati wachita izi apapa, ife sitilola. Koma ngati tidavomera kuti munthu aliyense adzingodzichitira chimene tikufuna, ndiye tikafika kutsogoleri tisadabwe kuti sikuchitika kanthu. Tisamangozidabwa zinthuzi zikachitika pati? Pautsogoleri. Pa utsogoleri. Tizidzifunsa ife kuti kodi makwalala tachokako timalekerera chani? Chabwino. Ndithu mayi. Tathokoza kwambiri. Kumaliza kwake timalize mwacho mchomo fundo yakenso imeneyoyo, kunena kuti zinthu zambiri zikamasokonekera zimakhala kunena kuti zili nkochokera. Ifeyo ngati adindo, ngati Amalawi, udindo wathu ndi otani? Ndi zinthu zanji zimene tikulekerera? Komanso Amalawi timazichemerera kwambiri mwina kuti ndife anthu odzichepetsa, tochokera ku dziko la mtendere. Kukhala mdziko la mtendere sizikutanthauza kunena kuti tisadzudzule. Ndi kufikira sabata yamawa pamene tidzakhalenso tikukambirana fundo zina, ndathokoze Dr McBride Nkhalamba amene atitanthauzira komanso kutambasula nkhani zokhudzana ndi mphamvu zimene mtsogoleri amakhala nazo. Pachichewa pali mwambi akuti kuwongola mtengo umawongoka bwino ukawongola udakali waung'ono. Ndi pamene tili m'maudindo osiyanasiyana, tiyeni tiwongole zinthu zina ndi zinazi zisanafike pa mlingo wina wake unena kuti sitingakwanitse kuwongola. Dzakhaleni pompo nthawi ina pamene tidzabwerezo ndi Nkhuya Podcast. Dzina langa ndi Rachel. Ensuring that all citizens are aware